Oh, goeiemoarn. Moarn. Prachtige auto hjir. Hoe lang is it lyn dat jo yn in Beetle sitten ha? Twa jier ferlyn. En toen seagen je myn Beetle by de supermarkt? Ja, ik tocht, no, ik moat even sjen. Ja, it is no ien kear in gekte. It is moai waar, dus ik tocht, wy gean in stikje te riden. Jo moatte nedich wer ris even yn in Beetle, tocht ik. Ja, bin ik hielendal mei dy iens. Dogge we. No, ik ha 'm poetst foar jo. No, it liket derop, ja. Dat doch ik net altyd, mar foar jo al. Mar dat kin net iepen. Nee, jammer. Ja. Mar fierders is it goed. No, dan soe ik sizze, we gean op paad. No, dogge we. Ja, ha je der sin oan? Ja. Ja? Even deryn sitte. No, dêr gean we. No, hoe rydt it? No, goed. Ja? Ja. En je hâldt echt wol fan autoriden? Ja, ik ha altyd myn jild útjûn oan auto's en fakânsjes. No, dat is in goede besteding. Ja, en dan wie ik wer blij as in moanne om wie. Want dan wie der wer jild. Ja. Sa. Ik ha in foarm fan non-Hodgkin, dy is wol te behanneljen, mar net, ik kin net wer better wurde. En ik leef lang yn blessueretiid, sis ik altyd. Ja. Dêr ha ik hielendal gjin pine fan, hear. Allinnich as ik dan wer in gemo krije, ja, dan hast wat bywurkingen. Keal wurde fûn ik net slim. De earste kear ha ik in prúk kocht. No, dy hong mear oan de kapstok dan op myn holle. En de oare kearen ha ik net in prúk kocht. De earste kear allegear doekjes, past hielendal net by my. Mar goed, ja, en de lêste kear wie yn de simmer, dan droech ik neat. Ik sei allinnich as ik ergens op, foar it earst op fisite kwam, net skrikke, ik ha in keale kop. Ik moat even stean, ik ha dan sa'n pine. Oh, sorry. Ja, niks. Je moatte it sa goed mooglik mar dwaan. En dan kin ik wol sitte te janken de hiele dei. Ik bin yn it begjin hiel opstannich west, ja. Hè, dan woe ik echt wol tsjin alle doarren oanskoppe. Ja, it is sa't it is. Maar en hoe is dy keverleafhawwerij, hoe is dy begûn? Myn earste auto, dy ha ik oernommen fan ús heit, de MR 9695, en dy wie seis jier âld. Ik bin tusken de kevers opgroeid. Us heit hie in kever, dat wiene leau goedkeape auto's froeger. Want wat fine jo sa moai oan him? De foarm. En ik kocht it om de foarm en dan socht ik myn kleur derby út. Ja, en is dit jo kleur? Nee, ik mei net oer giel. Ik soe him net kieze. Nee, wat, wat hiene jo sels foar kleur? Earst ha ik in blauwe Beetle hân en toen in silverkleurige mei iepen dakje. Ik doch noch steeds dingen dy't ik dwaan kin en dy't ik graach wol. Ja, ja dat fyn ik moai. Ik bedoel... Ik ha mei twa krukken op 'e Noardpoal stien. Dat wie myn dream. No, ik tocht nu of nooit. En hoe wie it? Machtich. Echt op de top fan de wereld. Dêr ha ik in hiele moaie foto meitsje litten fan myn krukken mei my en in Frysk flachje deroan. We kinne net sa hurd, want we sitte achter in trekker. Jammer. Ah, goeie. Ah, goeie. Meie wy wol even by jo komme? No, och ja, wêrom net? No, wy hearden sa'n lawaai, wy wienen wol nijsgjirrich. Tink even sjen wat hjir oan 'e hân is. No, we binne wat, wat opknappen, hè? Der moat wer in bytsje opknapt wurde. Want wêr ha jo de karre foar nedich? No, dat is gewoan foar hobby, hè? Ik heb, no ja, ik heb him brûkt en ha ik dus no 25 jier, 25 jier âld papier mei ophelle. Sa boten út hjir by de boeren langs en sokspul. En no ja, de plaat dy wie wat min en no ja, hy wer in opknapbeurt ta. Mar jo ha dus al hiel wat kilometers makke mei dizze karre. No, ja, heel hoop, heel hoop. Het is, ja, ja, het is, hy hat wol moai kilometers makke natuerlik, mar ja, hoefolle? Ja, dat, dat wit ik ek net. En, en wêrom hellen jo papier op? No, foar de sportferenings, hè. Foar de keatsferiening en fuotbalferiening, ja, dêr, dêr hellen wy dat foar op. En no ja, dat wie in moaie ynstruid, no. Dat kin je der wol, koe je der wol by brûke. Want binne jo in man fan it ferieningslibben? No, al west, ja. Dan bin ik, bin ik al west. Ik, no ja, ik ha dus 25 jier ha ik it âld papier ophelle. Ik ha 18 jier ha ik yn it bestjoer sitten fan Hâld Moed. No ja, dat is, ja, ja, je geane der dan wol wat mei, no. Mar jo moatte noch mar even flink op omtimmerje. No, dat sille we probearje.